ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯣꯏꯕꯨꯝꯒ ꯎꯃꯣꯔꯣꯛꯀꯒꯤ ꯑꯆꯥꯔ ꯁꯦꯝꯖꯔꯛꯀꯦ ꯎꯃꯣꯔꯣꯛꯀꯤ ꯑꯆꯥꯔꯁꯦ ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯁꯦꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯎꯃꯣꯔꯣꯛ ꯑꯆꯥꯔꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯍꯥꯎꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯣꯏꯕꯨꯝꯒ ꯁꯦꯝꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯁꯣꯏꯕꯨꯝꯒ ꯎꯃꯣꯔꯣꯛꯀꯒꯤ ꯑꯆꯥꯔꯁꯦ ꯃꯅꯝꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯒ ꯃꯍꯥꯎꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯂꯩ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯣꯏꯕꯨꯝꯒ ꯎꯃꯣꯔꯣꯛ ꯑꯆꯥꯔꯁꯦ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯦꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤꯗ ꯃꯊꯪ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯀꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤ ꯁ꯭ꯀꯤꯞ ꯑꯝꯇ ꯇꯧꯗꯅ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ngasiगी umurok soibumga achar se semnebagi damakta umurok se sida leire aduga asina aingonda leijaba soibum kharaneba khari mamangda lawbani asina soidoni soidon sina yamna nawi aduna aina dum haidi yerumgumba ga ngawraga dum sai aduga dum atopa nga thongmada so happy nawi aina aduga sina soibumni packet se kaidri aduga asina fresh usoido aduga fajana soira matung da glass ke jar sida hapaga fajana ma se namjalaga makumje kumjan baneba asina thani muk sure ma gi sumanam se dum nammeba ado karigumba soibum se leiba phangdaba yawragana ko asumaina sembiraga koina achar se semba yagani ado asisina aina dum haidi ma se manam diamna kande aduga nga thong khotpada dum chaba hawena aina semjabani ado hauji ngasagi packet kaidabado adudagi oina lawre soibum se hauji ising se haijalaga fajana ma se noiraga ising se silaga ma se ahumari rak sambirani soibumse aina leiba kanda di go so ngona yam phajabane ba ko adu kuiraga khara kuirabani na dum chu se olakpane ba do hoji samthoga di amu so ngom thore adu hoji asi chamba loire mayam asi hoji grinding jar ama lawrani ba grinding jar si da soibumse hapchalani aduga ma se amu anirak tang ko lehelane ba mo anirak tang leibada ma se dum toibani phajana mayam hojik asi takpa loire ado asigi changsida oigadaba asigi changsi oiradi chap chare ado hojik asi kona mada haidoklani hojik soibumse fajana soibumsida yawriba isingse khutna fajana sumdokpirani aduga pukham amada sandoklani hojik asi sandokpa loire aduna asi nungsada phawdokpirani yamna kuina phawgadaba nate ko pung ahum muktang phawraga yare magi achotpase asi kangaga dum yare ba hojik asi da umurok to asi soibirani do umurok se yam chaw chawna soire khara kuptak adum soibigani hojik umurok se soiba loire adu hojik asi side of the thamgrani aduga achar gi damakta masala semnaba aina sida masala khara lawre ahan bada asida paspuron leire paspuron se aina chambas ama lawre ko paspuron se kari noina yam kan hangyaba adu ai haijarake ado chambas ma hapchalle aduga sida phadigo maru leire chambas ama lawre asisu hapchalani aduga asina jirani jira sisu chambas ama lawre sisu hapchalle aduga aroi bada hangamaru se napure su yai aduga amubo ire su yai bako ado masala sing se sini hojik asi se ngawraga takhai doine bako ado asigi mamangda ai mayamda passport ni matang da haijage mayamna comment se yamna tobire bako passport se kari noina passport hai se maroi makhal manga na pulaga semba thawngubda sijina pot amane ba asi akoina yumda semjara su yai natraga market ta su passport na hairaga adum leiba phangi asida yauri se methi leire jira leire hop leire aduga kalajira leire hangamaru leire makhal manga sina pulaga sembani ado aina ngasigi masala se semba matamda passport hapise asi karingba leitaba yawraga su methi se samastang khayamaga sop to samastang khayamaga happy oba aduna chum yagani hojik ase nga khanga sabise ga ngawra matungda grinding jar amada hapchalani aduga yamna kupna takpiganu ko amuk ani reg lekhairaga dum yarani
ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃ ꯂꯧꯔꯦ ꯁꯤꯡꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯨꯒꯥꯏꯕꯤꯔꯅꯤ ꯆꯅꯝꯁꯨ ꯍꯥꯞꯇꯣꯏꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯡꯒ ꯆꯅꯝꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯒꯗꯤ ꯁꯤꯡꯁꯦ ꯇꯣꯏꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯗꯦꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯅꯝꯁꯦ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯅꯤ ꯆꯅꯝꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯪꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯣꯛꯇꯣꯛꯑꯒ ꯊꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯆꯅꯝ ꯈꯣꯛꯄꯁꯤꯗꯤꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯇꯤꯡꯁꯜꯂꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯊꯝꯕꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯁꯨꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯁꯣꯏꯕꯨꯝ ꯐꯧꯈꯤꯕꯗꯣ ꯂꯧꯁꯜꯂꯦ ꯄꯨꯡ 3ꯃꯨꯛ ꯐꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯁꯣꯏꯕꯨꯝꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯐꯧꯕꯤꯒꯅꯨꯀꯣ ꯀꯨꯏꯅ ꯐꯧꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯈꯪ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯀꯟꯈꯤꯅꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯁꯤꯁꯦ ꯆꯞ ꯆꯥꯔꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯈꯥꯡ ꯑꯃ ꯂꯧꯔꯦ ꯑꯆꯥꯔ ꯁꯦꯝꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯊꯥꯎꯁꯦ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯦ ꯑꯆꯥꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯊꯥꯎꯁꯤꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯃꯍꯥꯎ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯎꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯍꯜꯂꯅꯦꯕ ꯐꯖꯅ ꯊꯥꯎꯁꯦ ꯁꯥꯍꯜꯂ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯩꯁꯦ ꯂꯣ ꯐ꯭ꯂꯦꯝꯗ ꯊꯝꯕꯤꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯅꯝꯒ ꯁꯤꯡ ꯑꯁꯨꯕꯁꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯕꯤꯒꯗꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯆꯥꯔꯁꯦ ꯁꯦꯝꯕ ꯍꯧꯕꯗꯒꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯩꯁꯦ ꯂꯣ ꯐ꯭ꯂꯦꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯝꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯁꯣꯏꯕꯨꯝꯗꯣ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯧꯕꯤꯔꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯅꯝ ꯃꯄꯨꯝꯁꯦ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯆꯅꯝ ꯃꯄꯨꯝ ꯍꯥꯞꯄꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯎꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯞꯄꯤꯌꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯉꯧꯕꯤꯔꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯎ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯑꯁꯣꯏꯕꯁꯦ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯖꯅ ꯃꯥꯁꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯧꯕꯤꯔꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯤꯗ ꯍꯥꯞꯂꯤꯕ ꯃꯆꯜꯁꯤꯡꯁꯦ ꯊꯨꯅ ꯅꯧꯊꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯨꯝ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯅꯤ ꯊꯨꯝꯁꯦ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯆꯥꯡꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯍꯥꯞꯄꯤꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯏꯉꯪꯁꯤꯁꯨ ꯈꯔ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯤꯅꯀꯣ ꯀश्मीरी लाल मिर्चꯅꯦꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯣꯞꯁꯅꯦꯜꯂꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯍꯥꯞꯄꯤꯌꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯍꯥꯞꯄꯤꯒꯅꯨ ꯎ ꯃꯣꯔꯣꯛꯅꯤꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯣꯔꯣꯛ ꯍꯥꯞꯄꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯆꯨꯁꯦ ꯐꯖꯅꯕ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯥꯞꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯁꯨꯈꯤꯕ ꯃꯔꯣꯏꯗꯣ ꯆꯥꯃꯁ ꯑꯃꯒ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯑꯣꯠꯄꯤꯔꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯆꯥꯔꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯔꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯚꯤꯅꯦꯒꯔꯁꯦ ꯂꯧꯔꯦ ꯚꯤꯅꯦꯒꯔꯁꯤꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯂꯦꯕꯨ ꯃꯍꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯆꯝꯄ꯭ꯔꯥ ꯃꯍꯤ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯁꯨ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯆꯥꯃꯁ ꯑꯆꯧꯕꯗꯣ ꯑꯁꯤꯃ ꯄꯤꯛꯊꯟꯅ ꯂꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯥꯃꯁ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯅ 2ꯒꯨꯝꯕ ꯂꯧꯕꯤꯌꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯅꯁꯨ ꯍꯥꯞꯄꯤꯒꯅꯨ ꯁꯤꯜꯂꯁꯨ ꯍꯥꯎꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯑꯆꯥꯔꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯂꯦꯕꯨ ꯃꯍꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯆꯝꯄ꯭ꯔꯥ ꯃꯍꯤ ꯍꯥꯞꯄꯒꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯞꯄꯤꯕ ꯆꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯞꯄꯤꯌꯨꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯆꯅꯝꯁꯦ ꯅꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯥꯕꯩꯁꯦ ꯆꯪꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯆꯥꯔꯁꯦ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯆꯥꯔꯁꯦ ꯃꯩꯁꯦ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯖꯅ ꯏꯪꯍꯜꯂꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯆꯥꯔꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯏꯪꯉꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯗ ꯒ꯭ꯂꯥꯁꯀꯤ ꯖꯥꯔ ꯑꯃ ꯂꯧꯔꯦ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯆꯥꯔꯁꯦ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯆꯥꯔꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯗ ꯐꯧꯗꯣꯛ ꯈꯣꯠꯇꯣꯛꯅ ꯊꯝꯕꯒꯤ ꯀꯩꯝ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯗꯦꯀꯣ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯦꯝꯃꯤꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯣꯏꯕꯨꯝꯒ ꯎ ꯃꯣꯔꯣꯛꯀꯤ ꯑꯆꯥꯔꯁꯦ ꯍꯥꯎꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯎꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯀꯃꯦꯟ ꯑꯃꯃꯝꯇꯪꯗꯤ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯤꯇꯪ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯤꯌꯔ ꯁꯕꯁꯀ꯭राꯏꯕ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯁꯦꯝꯍꯟꯅꯤꯡꯕ ꯃꯊꯦꯜ ꯂꯩꯔꯒꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯎ ꯑꯩ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤꯡꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯦꯝꯖꯔꯛꯀꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ ꯕꯥꯏ ꯕꯥꯏ